tongem. Hiloke second last ngoluk agenda loke no teli ne kadung ko engiri ku inama. Ngoluk KDO peledan e ngo department konem Arunachal lok tugda edung ge bona. Taka Tapak. Taka Tapak nongkom holo. Adola ni tomor mana nyong ko kebilang ka amila kondong. Taka Tapak, chief engineer. Kom itu. Holok ikondung, kejo, deha ke lukai, holok, abe de ome ke pele nudung. Iname, holok, deha longa holok, ana, oke, anu ke, agayo kidin, dek, ato ayo igo dobo, inde kidin holok, KDO loke, oke, anu au abo abong kidar. Holo, jakana, abong kolumo yo, holo, mumang ido, aido. Thank you so much. Ngome chance ko binam legape. Nolum takam first, kita kan Happy New Year 2024. Ngo lupe anak kamang, kejo luin to, luna luna kedenge takam lupe nama luin to, iname ngo luru ke kejo. Abu dia lupe nama kamang, ngo ome anu taga, delokke, Takeng Labeng, ngo Pagbo. Nonyi ayo yebo hulangka. Yemi nongen kamapeka, delokke, mane, gitero terlo idokom. Engkola, town menila, mingum menila, dekele, kele, de iduko, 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 mapeka. Koloke, lo, delo idokom. Akona kona idokom ai pai bolangka. Delokke, keyoke, luru luru nunu. Nonyi, tattola ngommape, anu nonyi. Anu nonyi, take nonyi. Tattola. Mane, nonyi ngoludung, hula hula ke nomuni kalorenge, mobile. Mobile phone lo koje nomuni dong. Nime mobile me nime Ingkola, eke password lehila, nimeke password lehila, kamo ma nime hila porwa nomuni kua. Iname, nime milo life de, ai pe ye bohon ap legape. Ludung, mane, ye ek open book hona hai. English lo ludung, nonyik life de ek open book hona hai. Akon ka akon, anunok ka akon life de, gurlega open book. Lage noke kom dekepe. Password em kaho ma, review ni ma ila delok nomuni la. Ila, akon, nungum ye, nungum ye, nungum ye. Ngo ke hua kom ngolu ka ne, ejo dung, ejo dung, kom hua ke. Daud dung, bhai. Daud dung. Ba, nung mobile mo ke. Officer dem. Ba officer dem, nung mobile mo ke nam dem. Aba te password em. Ngo ke nam dem, ngo aba kono ke, ngo ke do ke ni mana, akon ni dung kuda. Deba mo lo, ni em lo. Kaho, ni ma de kaho, kaho mo la pune kelo. Luirung. Iname your life should be Luji, open to each other. Iname edilong dekene kuma pega ai pa yemo ulangka. Ngolu lupayana kama. Blessings, mane more blessings e. Nolu ke engkolo nonyik life lo. Mane ai pa yemo ulangka. Mane dopa pala, yepa dak palangka. Omo, kabo ulangka. Edi pa yemo ulangka. Edilong nomun man mun hima peka. Delokke, most important. Aipe yemo nam legape, tolerate pe lagi dong. Ngo ilo lo mane, ngo mime nomun kemang, kuka nomun mangai. Mane, de dori tricks kana, no aipe yemo na de. Head on collision edilo ni pe lagi mang. No mime marle lo ide no lunge ilo. No ngunu mane ngan no tuja de sokela. Ngulu anyong ko miumi ami ngam ngam. Manam doleng kaleng nok ngoke angong em limar alang mar kumangai. Mane, deputy sahab, edilo head of pollution ipe lagi, mudem kape lagi. Nilo de kom mime ke mudem kape lagi, iko la hoga, bito anu to aingang idung, ido kom normally mime de family em kadung, kum gang ko kala dekala kala, deki pero kala dekala ino, dekala ya kala, kape angol ko bane, deke bane, kolo ido na hedi, ima yelam yelam mime de delo kom marla de. Ngoku singa ya ko baye na, esa ko ini ona. Edilom de lagi. Dek, mime de kom, nonyi aing aing na anyi ke. Police ina biya de, abu ya de, notek norela, niyom na tu na, usi bemai, officer e nola, de kele kele lo, officer e na mane, luyan he mata e tat gela, ekum la to ko me, mime ati ko, mane, mut kamai la adu kam, mime be rutu na rutu ya, ati ko luya me, elo mare na mime marna rutu. वो भी होता है। Officer ye melo ko public ke lulu agla deke deke itula ngolu malang ko. Ne de jam ngolu malang ngo ko beka ngo ka abu ko ato ko la beka abu ko ato ko le mala dem. Lutun malu de ido mana ka ye holo mula. Ire le kum la kum mime ko mime lulu la deke la wasa sing lo deke mu mudo ko lo. Mare mang lo mar. Ina mime tarika abu ada ko hui markan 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 idung kum kaya melo ko amena kaya melo borik ko lagi. Mime ko kan ke hito dem ko dem jatuh ko marna mai bua itu. ये भी तरीका है। अरे वो ना। Ngo marna lai tadi ngo pe sala ngo de nula nula bu ngo de ko mane mula de ko dem. Mane nomun hikaman. Officer abu yang nomun hikaman. Itu la mane mime ko kola. Ato ko tato na ko tatsila. Itu ko mane mule ka ko dola. Ami mane to milo dem kaji ye la awu bori to kan. Awu bori ke bilok dam ke delok dem yar ke lang la marma ye delok ke kapa de ke asi ko tuyen sang ko tuyen kapa la emla ba mudem kala ho ana mane ko tu. Is type delok hunam itu yenam dam nam ko head on collision ima ka head on collision means tubri kenam. Ako ne mari me bu mar dola bu mar dola ngo mari ani. Bu ang wa esa ko bini ona. Ina be dengok ni toma ina mai pe elangka. Yepa dakpa la elangka, tipa dakpa la elangka, omo olangka, emla lugo jolang oka koma bolo ini. Thank you. Ngoluke tagap idem yoda halo anam abinam tabungem nolum agamru airu amido emnam vote of thanks em ngo Sri Apel Tamut nom debi langka na Apel Tamut. Vote of thanks em Apel Tamut ke ngolu tanlajo. Iloke erangan nyi gidung em aipe kumlik jolik kunam agomem. Airu do, agompe. Dame, iloke, dopa gerang emnam, ngolu kedio gerang em. Teloke, telok belok angong arum takam. Agam nama hem lolum dope. Hem rubona, hem samoi hem bina. Ngoke, urme magbo. De, akon kom lukan bai dung awe, awe kom awe, de, inam de. Ido kom, magbo, pengirore magbo. Urme magbo em. Noluk kerana. Ngo vote of thanks em nado sa. Aku manyang ko lukan bai dung. Lega de dolung kida. Nonyi ngoke birme magbo tattoka ngo agi abu dong kom ngo biru e. Kejo abu e lang, buku e lang, buku e luto. Iname. Bujing lulak kenapa aku matel kone. Upa. Ajo nera nge tanto lulaka. Modem namanya ko luto. Biru. Dolung kiri deke ome magbo tattoka. Mime milo lega lo. Mime milo holo leko mange bojedung. Engkore leko mange ape mengkin maye milo. Belengem kin maye milo. Ape understanding e program milo. Longe ati mange dendung. Ekena lodung em agam longem lodung bumala legang kakumape. Asilo lupak nang kesa inam longe hok kadung. Pasighat hi Ngoluk Adi takam ke gedung hikue, gedung tani me gedung hikue. Dem ila telok Adi takam telok mereka kenyi takam lok pe hotun kolo. Mime milue lenmin amin hina iya huen kala. Kolo Adi duna takam lodike kebalu. Iname de well experience agom ko anyong ko dudung. Iname vote of thanks duto ke kam gokle kita nam dem nam dem mape maaf ko kodo. Ngoke dinu nong ngoke nitome. Mime hekodi. Milolok bironge. Agom atel anyongan, abu bidolo dugla dugla ke lubi he, iya le. Anyi mami e bilo de, agom atel, milo luki e. Heko de omedi, heko ke bimedi, heko nanyi mami de. Abu bidolo, nyanyi mami lo, angong arum lo dugla dugla, lubi hidung, de iya le. Deke pima peka, bibi ngolom ditong do, menggelan. Bibi ngo, Pasighat to dula, dude ga bidung. Ejo ngolu ko kali ka ke lutoka. Beng lunam kisa e. Ngok bale dirter e dune kiringe. Miluem nomen hi ala. Miluem ehinga yang iken ma el ato iguem. Leko iganga iken ma ala baje ko kap dune kadu. Deke pima peka dem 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 gela. Mime ke apa miname. Hilo nom nyameng kepele dopa ngerenge pela to. Nyameng kepel ke rodem. No hilo ke lokke. Dune mibo ke ere uyu ke mulu abuane ludung. Ido ko uyu along tombi ma, mibo along hobi ma. Ido ko opin buang kono ludung ko. Dem mibo ke na tombi dung. Hilo ke lokke. Ngoluk tagar umin hoide. Ngoluk gahe gangke raru ko kedi o raru. Hilo. Maguam kangken kai. No pabin e no ubi kai. Hilo ke lokke no pabin e. Ingkona ni eti lo, ingkona gini ke nyong kolo dui idako, ingkona. Gini ke nyong kolo dagi idako. Pabin e apu bilang. Nong muina me, nok komai domai, nok understanding, nok bedu bele pabin idak langka mo, mo luga do do. Dem dengkela. Delok ke au maguam kom dudung. Hilo ke lokke no ke dio maguam. Ingkona lo erokom. Nok apen biswas ko hilangka. Heko kedio amiko. Tabu takiko tabu takako. Daru takuko tabu takako. Ma ngokke ingkona legoko. Ma ingkona anggo ngerang ko kasi tali ko idako. Nokke Donyi binguem no ingko daglangka, angun daglangka, Polo binguem angun daglangka, deke bimel lupo mulo kaima igang apa medi. Iname, de nitom enama, nonyi, dem kenidu, idako, ngom delo longade. Pabu neranga dopa neranga ngom. Nyame ngerege arege bidak delo. Bu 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 dekat agom ko luti emlam menggam ya emila agom em duduk. Ai, dem delo. Dem menggam na. Bu bu ngok agom hem. Ngordo lubo hem maka agom ngok hem. Iname, nime hem ko di understanding kata. Nime ape wiji itu begena men kampo payedo. Milua hem ko di balang ai itu de ai paye jidu. Iname no yeji dam, yeji yakin mare no yeji. Badu badu lo kaya no yeji, aku no yeji no kaya. Lupa no abu dem kaya aku kaya no ai. Dem delo pe ngawa, bu ngawa menggela. Dem delo. Delo lo dolung kiri lo ke. Binu taga delo ke. Takeng pabin bijik lega. Banyik ke, marriage longa holo. Banyik ke, hilo ke, agam longa holo. Kangari kape punyim ayangem duina. Nani mami e, asu mosage, ma abu apange, kedio sailok ana taka. Topa ngerau ana taka. Deke abu sailok, ingkona anu arum ko teju roying lok ke adako. Ma ingkona itano bida lok ke adako. Ma adi bong de keju lok ke, ingkona tubin kai lok ke adako. Taka men ngolu masa rupa hilo ngolu torik kito, ainu do iname norume. Ngok kumlik kuname, ana taka men ainu do, ainu do, iname. Endak ko. Dite mopang ingkoem. Ane dite bobilem dile aku kom. Abu kone bobilem dile aku kom. Adu tabu baru mem kumaka ake kagongai goron mem kumaka ka. Leti taiga hingga kumaka lak rota yoron hingga kumaka kan berbo kumdu. Ngoke taga ekum sailo, kedio sailo mem taka mem kumdu. Delok. Ingkona holo nolu ke hilo ke, pebo holo. Holo agam longa holo. Ingkona tanam tinam ko pura mama ko kadako. Aya la mam laika. Deke ingkona Belen akon ko ko akon ko ibem dako. Ane nyameng akon ko de piram dako. Ba abu akon ko akon engkona atiko ibem dako. Takam dem. Taga sailo ko kedio sailo takam maaf kodu, dem ayala maaf inai. Delokke. Ngokke gumnam akone. Nyoba gumene, ane gumene, mui gumene. Ngok bun meheme. Omum late meri laika. Hoinda onge bebon laika. Ngoge bun me. Nyoba gumene, ane gumene, dopang gumene. Gumin tokwem tori khibi laika, hoin tokwem tori khibi laika. Gumin late meri laika, hoinda ane mebon laika mo kumdu. Iname, bunyi mai pe bo hidope. Gumin hoine, tahi balem batak bilaika, tango balem batak bilaika mlo kumdu. Hunyim, aji olo kongor aipe mo baldaika mla. Ngo parong gumin hoine, mui gumin hoine ngo kumgabdu. Unarunam Isoren donyi polom kumlibdu. Aipe bunyime, lein ko ila turbo molaika, ikon jarona turbo molaika kumdola. Nolu takame telo galo inda kukom. Ingkona rintam boda ko, ingkona hinem boda ko. Aipe enam wika enam takam kumdola ngo abang. Thank you.